Bienvenidos amigos a un video más. El día de hoy recibimos una llamada para desbloquear una lavadora Mabe Saver Green de 16 kilos. Aquí vemos que al intentar iniciar el ciclo, parpadean los últimos 3 LEDs al mismo tiempo y no inicia el ciclo. Aquí se puede observar mejor cómo parpadean los LEDs de enjuague, centrifugado y el seguro de la tapa. Lo primero que tenemos que hacer es con la lavadora vacía poner el nivel de carga en mínimo, el ciclo de lavado ponerlo en autolimpieza y vamos a presionar durante 5 segundos los botones de selección de etapa e inicio o pausa. Y listo, aprovechando la visita le damos su limpieza a las partes eléctricas y a la válvula de llenado y filtros.
Y así, llegamos al final de un video más. Esperamos les haya gustado. Recuerda darle like, compartir y comentar. Recuerda que tenemos agenda abierta para contrataciones al 99 91 61 15 10.